tools ang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangon sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man no. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigo bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. E3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas hapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan. Tungod sa D3 Bio, amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. Bye! Let's fly again and again with Cebu Pacific's direct low fare flights. Fly the by, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend, to many fun destinations from Iloilo, Cebu, and Davao. It's easy now. Fly the by, let's travel again and again and again. Just fly with me, my Fly friend. the by with a squad, the fam, or a squad. Book now at CebuPacificAir.com. Let's fly, everyone. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. E3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. DTX 500. Ang aton nga suplemento. DTX 500. Diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500. Ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500. Ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500. Ang health mo protektado. Go! Sinigang, mapapako ka sa sarap. Ang sarap ng Coke at sinigang. Mapapako ka sa sarap. Mapapako ka sa sarap.
the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Las 7:15 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500, D3 Bayo, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga issue na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Lunes, September 22, 2025. Maulanon sa syudad sang Iloilo bangod sang Super Typhoon Nando. Mayara sang cancellation or suspension of classes sa syudad sang Iloilo from preschool hasta sa senior high school. Suspended man ang classes sa Oton, Leon, Liganes, Dueñas, Barotac Nuevo, Concepcion, Sara, Zaraga, Haniway, Pototan, Kalinog, Maasin, Hordan, Guimaras, Kabatuan, kag Mina. So sa mga nagapamati sa sining oras, suspended ang klase and bangod sini medyo makarelax ang mga estudyante. Naibudlay gid man sa aga Ma'am Elves Montiar, kay Ma'am Remia Panes, kay Ma'am Edlin Solis nga marigna. Kailan ni kung may salakyan ka kay halin sa balay asa sa opisina or halin sa balay pakadto sa eskwelahan, hindi ka mabasa. Pero mga kabataan yung nagka-commute kag limited ang budget sang ginikanan, naisip ng ilang plate adlaw-adlaw sa bilog ka semana. So budlay gid sila mabasa sila. So bungaga good news kay at least sa suspended na klase so far sa mga LGU nga ginlawag naton kay na sa mga balita kag subong diri sa Foro de los Pueblos. Sa mga nagapamati far and wide, a blessed Monday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, makalipay kay makasadya. Salmo 118:24. Every morning is a blessing, every gising is a blessing. God is good all the time, and all the time God is good. Aton gid nga pagtamyaw sang birthday greeting subong aga, unahon ko na lang kay plangga ko gid nimo akon nga ihado. Si Toto Edzelin Dan Supi Calvo. Din sa subong sa Subic, Manong Dan. May baby doon galido si Ma'am Silinggid Yamata ka apo ni Manong Dan, no? Edzelin Supi Calvo. May ihado. Taga Maribuyong Dueñas, bata ni Manong Dan. And Ma'am Celine Supi Calvo. Edzelin Dan Supi Calvo. Manamogin pang komidarang ngala ni Pastor Ed. Hasta sa side ni Ma'am Celine nga taga Negros. Tapos Manong Dan Supi Calvo. Daw si
Lolo Ed gidit sa ura mo samtang naga-edad ikaw, no? Papa to, imong bata to. Natuon na ni sa apo ko, no? To, Edgeline Dan Supi Calvo. I declare number 6, 24 to 26. Manong Dan Pilogambal sa iyang number 6, 24 to 26. The Lord bless you and keep you. The Lord makes His face to shine upon you, be very gracious to you, turns His face towards you and give you peace. Toto Edgeline Supi Calvo. Edgeline Dan Supi Calvo. Happy birthday to! Amo ni sa ang mekaniko sang mga salakyan ni Presidente Marcos mo. Kag nag-train ini sa Russia, Sir Paul. Sa plane mechanism. Hindi dyan mabangbang. Hindi maglupad yung aeroplano, magamba si Toto Edgeline nga, hindi pwede. Mr. President, kopos siya, redux, lakyan mo, hindi pwede. Yapakpak na sipak. Oh, happy birthday to. Edgeline Dan Supi Calvo, the Lord bless you and keep you. Alas 7:21 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Protesta kontra kinawatay sa kaban sang gobyerno nangin magamo. Jingoy Estrada kag Joel Villanueva kag wa gid buli nila nga nagapangawti Kag mga protester, mga nagprotesta sa sulod sa Iloilo, nagambal sa mga politiko, sang nangawat kamo, way kamo kadumdum nga may Diyos, way kamo nadlok sa Diyos, pero sabong kay nadakpan kamo, nagapapangamuyo pa kamo sa pastor ka mga pare. Bisang nagpananam sila, Sir Christopher Talento, Licerio Calikaran, Ma'am Marie Thalia Michelina, why sila kadumdum nga may Diyos ang kalibutan? Why sila sang fear of the Lord? Subonggol pila nga ginsudlan sila sang maayo nga panimuot. Nagbuot sila. E nang ilang nga pagbiya sa pwesto, ang pagbiya ni House Speaker Martin Romualdez, hamba niya is a sacrificial act. Sakripisyo para sa greater good sang Pilipinas. History repeats itself. Sang una, ginmartsahan man si Marcos Sr., ang tatay. Subong si Bongbong naman. Di mapati ka mo nga si Martin Romualdez lang, si Saldico lang. Kag iban pa nga mga engineer da, si Bryce Hernandez lang, nga nagasakay sa GMC sa Lamborghini. Nga hindi manabi sa pagpanghikay sa iabing nga sweldo, kung sweldo lang ang basihan, Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Remy Panes, ang imo nga pangaboy, lavish. May balay ka pa imo sa Forbes Park. Si Henry Alcantara, gapay merdi milyon ka pesos sa casino. Daway lang sa bungog nila. Oh, ang kabataan sa mga politiko, mga nepo baby, gapang inaon sa mga 5-star hotel. Hikay pa sila kon 759,000 pesos nga bill sila nga ginaon niya. Hikay pa sila nga barato lang mo. Sabong kay nabalaw ba sila nag-low blood si Noño Saldico. Las 7:23 na sa aga. Foro de los Pueblos. Subong aga ang tinagata. Shame on you! Hindi nga ginakondinarta sila, but we condemn the act, not the person. Amo ning aton diriya nga panindugan sa Foro de los Pueblos mo. As long kita ang inyong angkor, to God be the glory, no? We condemn the act, not the person. Kaya may tsansa pa man sila nga makamarasma sila. Di subong balay to ni Noño Saldico, tinabunan niya na. Kay habuyon kitsa sa kamatis kag bato mo. O dito sa exclusive nga mga subdivision. Di subong agang tinagata. Shame on you! Atensyon sa mga nagpananam. Sa nagpananam kamo sang duga sa inyong mga kinawatan. Not all, why naton ginasalama. Pero hindi tanan nga taga DPWH makawat. Hindi tanan nga taga DPWH nagapangunyadi, Abi Bonefe, Sir Steven Radino. Hindi man tanan nga mga opisyal sa gobyerno makawat. Maiban lang, galing kay tinadalahig mo. Ara ka na sa isa kakaing, maayo ka, maayo imo panimuot, pero nakaon ka man sang sistema, sang mga tuklo sa gobyerno. Sang nagpangawat ka mo, wala ka nakadumdum sa Diyos. Pero sa nadakpan ka, di pa quote ka pa sang Bible verse.
Ibasa ko naman na ng imo nga turning point sa kabuhi mo. Ha? God's man's extremity and weariness is God's opportunity. Ginailog ko ning quotation ni Bishop Don Guinness mo. Na arado niya ni ang bilog nga Pilipinas ang krusada. God's a man's extremity and weariness is God's opportunity. Tiyan mo ning tsansa sa mong nga manawagan kita sa mga toklo. Lapit na ka mo sa Diyos. Ano pang inaulat-ulat nyo man? Good morning kay Mayor Jerome Bigornia Diocos and happy birthday kay Sir Tomas sa Alberta, Canada. Anong ngalan ni apelyido ni Sir Tomas Mayor Jerome? Kasi 25 na sa aga. Foro de los Pueblos. Today in history, September 22, 249 na katuig na kaligad, 1776. Ang American officer nga si Nathan Hale. Nathan Hale ang ginbitay sang British soldiers bangod sa sadtong American Revolution. Ang iyaset nga tinaga ng inbantog ay nga quotation, I only regret that I have but one life to lose for my country. Nagpakigbato siya para sa American freedom. September 22, 1888, 137 katuig na nakaligad, ginpagwa ang unang issue sang National Geographic Magazine. Ikaw, Ma'am Ninfata Hala, Ma'am Sherlyn Espartero, Ma'am Laura Sabagaysay, gabasa ka sang National Geographic Magazine. September 22, 1791, 234 katuig na nakaligad, si Michael Faraday, English scientist, kag pioneer sang electromagnetism na bunag. September 22, 1862, 163 katuig na nakaligad, si Otto von Bismarck. Otto von Bismarck nangin premier sa Prussia. Kag siya ang nangin instrumental sa pag-isa, unification sang German states. Nga subong isa na lang ka German Empire. Sang una may duwa nimo, no? So si Otto von Bismarck ang nangin utok sa pag-unite sang German or sang Germany. Foro de los Pueblos. September 22, 1980, 45 katuig na nakaligad today in history, ginsulod sang Iran ang Iraq. Kag nagluntad ang giyera. Sa amo nga giyera, 2,000 katawo ang patay, 6,000 ang pilason. Pero ang giyera nga to, gintawag ato nga Battle of Khorram Sharr. Battle of Khorram Sharr. Actually, ang giyera to sang Iran kag Iraq lasted for 8 years, from 1980 to 1988. Foro de los Pueblos. Today in history, September 22, 1996, 29 years ago, si Australian Bob Dent, taga-Australia, cancer victim, ng una nga tawo nga naghimo sang legally assisted suicide paagi sa lethal injection sa idalom sang voluntary euthanasia law. Euthanasia. Magama kita nga euthanasia, spelled as E-U-T-H-A-N-A-S-I-A, the painless killing of a person or sapat nga nag-antos sang incurable kag painful disease or mayara sang irreversible comatose. But silingon nga, bangon sa kaluoy mo Sir Francisco Mampula, kay Ma'am Jolani Mampula, kay Ma'am Marie Talia Michelina, ipaagin na lang siya sa euthanasia. Injeksyonan siya, hindi man masakit, para nga matapos na ang nga pag-antos. Foro de los Pueblos. September 22, 1975, 50 katuig na nakaligad, mayara sang assassination attempt kay US President Gerald Ford. Pero kay itom dayon, Sir Darrell Parcon Fuerte. Si Ford ang gintuyo nga patson gamit ang armas, pero way maglupok. Si Gerald Ford, siya ang ika-38 nga presidente sang Amerika from Republican Party. Nabunag sa July 14, 1913 sa Omaha, Nebraska, USA. Napatay sa manog 1 year pa lang. He died December 26 I stand corrected.
napatay sa December 26, 2006. 93 years old siya sa Rancho Mirage, California. At the time sa iyang pagpungko as President sa Amerika from August 9, 1974 to January 20, 1977 ay ang Vice President amo si Nelson Rockefeller. Nelson Rockefeller. Ayati ayon, Betty Ford, ginkasal sila sang 1948. In November 2, nagpadalagan ni sa November 2, 1976, nagpa-re-elect siya. Pero naperde siya sa kay Governor Jimmy Carter. Si Governor Jimmy Carter, governor sang Georgia. Kag ang iyang Vice President amo si Walter Mondale. Pero dito, narolos gamay ang mansi ni Jimmy Carter kay Ford. Ang nagtabo sa to, ara si Gerald Ford sa isa ka speaking engagement. Sang may isa ka babayi nga assassin, babaya, ngalan niya Lynette the Squeaky from. Nagtiro kay Gerald Ford manungdan, Pastor Bobby, sa kadamos ng tao sa Sacramento, California. Gingamit niya ang Colt 1911 45 caliber nga semi-automatic pistol. Pero sa palibot sa presidente, mayara sang Secret Service agent. Gintapi ni Larry Buendorf, ginagaw niyang armas, nagpukutay. Hasta nga waay mapalupok sang suspect. Amo to ang tuyo nga pagpatay kay Gerald Ford. That was in September 22, 1975 or 50 years ago. Foro de los Pueblos. September 22, 1943, 82 years ago. Ang Philippine National Anthem or ginatawag ang Marcha Nacional Filipina kag ang national flag ang porma nga gin-declare bilang official symbols sang Pilipinas paagi sa Presidential Decree number 211 ni the late President Manuel Luis Quezon. Foro de los Pueblos. And very naistoryahan man isa ka dako man nga kasaysayan in September 22, 1972 atong staged ambush sakay anay Ministry of Defense Secretary Juan Ponce Enrile. May stage ambush ato nga event nag-trigger sang announcement ni Marcos Sr. sang martial law. Kundi ginsaulog ang gindumdum ang martial law 53 years ago kahapon September 21, Sir Papa Teten dira sa Teten Store sa Sablogon, Pasig City. And sunod dito sa istorya nga si Enrile ang ginambush. Pero dito na talapangdan Papa Teten nga ato drama ni Enrile. Kay ginambush ay nga salakyan ang iyang Mercedes-Benz bala Bishop doon, Mami Cheng. Mercedes-Benz sedan, ginambush dito sa atubang sang Wakwak Village sa Mandaluyong, Metro Manila sang gabi sang September 22, 1943. Kaya si Marcos Sr. nag-declare sang martial law sa Presidential Proclamation 1081, September 21, 1972. Ang natabo sa to, may mga nagpagawas ng statement si Oscar Lopez. Si Oscar Lopez, negosante, nag-estar sa Wakwak subdivision. Kag si Primitivo Mijares nagambal nga hindi matuod atong Enrile ambush. Aginimo nga to paghimo sang senaryo nga may kalakasan sa gobyerno o sa pungsod agon nga ma-justify nila ang pag-declare sang martial law. Foro de los Pueblos. Suno kay Oscar Lopez ang salakyan why tawo sang ginratrato gin riddled by bullets siya mo. Baby Ibo at Indido. Riddled by bullets atong salakyan niya, ara makita nyo. Ang statement naman ni Primitivo Mijares, si Primitivo Mijares, aid ini ni Marcos Sr., tatay Bongbong, ngara gid sa. Suno kay Primitivo Mijares, nangin whistleblower sa mo. Abal niya, why ito? Sang natabo nga ambush, nga batian ko ang istoryanay ni Macoy Sr., kag ni Juan Ponce Enrile sa telepono, inang telepono pa bla nga inang lugay-lugay bla, no? Inang madayal ka sang 1, madayal ka sang 7, buhay pa kay malibot na sanay bla na. That was in 1972. Suno kay Primitivo Mijares, nabatian niya, na overheard niya
na-overheard niya ang istoryanay ni Presidente Marcos Sr. kag ni Enrile, amal niya ga-English si Marcos Sr., Ma'am Ningning, Pastor Bob, Manong Iñaki Cueva, amal niya, make it look good. Kailangan siguro ay may masaktan o kung mayroon mapatay ay mas mabuti. O wala, sige, Johnny! Amo nang ambal ni Marcos niya, maybe it would be better if someone got hurt or killed. Sang 2012, sa libro nga ginsulat ni the late President Fidel Valdez Ramos, inako ni Juan Ponce Enrile nga wala sang ambush nga tabo, no? Sa pagtadtad sang bala sang machine gun sa iya nga salakyan in September 22, 1972. Foro de los Pueblos. Sang mga 1980s to si Enrile siprar man kay Marcos. Si Enrile sa subong buhi pa. Kay si Enrile, planay dadya mga isagatos na, and daw nagapa stem cell treatment ni Samo. Amo ni ang Today in History. Foro de los Pueblos. 7:36 na sa aga diri sa Foro de los Pueblos. Diri sa K5 News FM. Na tumok ta. Shame on you! Sang nagpangawat kamo, wala kamo nakadomdom sa Dios. Pero sa nadakpa na, Bible verse pa. Amo nang statement sang mga nagprotesta kahapon diri sa sudad sang Iloilo. Foro de los Pueblos. Di nangin magamo ang pagprotesta, Ma'am Lynette Poniel, sa mga nagkapamati diri sa Pasig. Sa protesta, ugot-ugot ang tao, hindi mo na mapunggan. Dito sa Metro Manila, masobra 30 ka matao ang napilasan matapos nga nangin magamo ang pag-rally nila dito. Diri sa aton may trillion peso march dilulungan ini sa bilog nga Pilipinas sa Ayala Bridge. Maglosary, nagtuyo pa nga labuton sa mga nag-rally Mindiola Bridge, malapit sa Malacanang. Nagubisang tenson, sangkin sindutan sa pila ka mga lalaki ang ruweda. Pagkita ta please, para may picture kita, ma-appreciate March pag sa matay pala matita. Ang ruweda, sang container van, nga nagaserbi nga barikada sa mga pulis. Nagaboy man ang mainis ang botelya, bato, mga pintura, kabangdanan nga nagamit sang riot shield ang mga pulis. Di pag alas 4 sa hapon, nabungkag ang barikada, kag nakatabok ang mga rallyista sa Ligarda Street padulong sa Mindiola Bridge. Naguba ang windshield sa isa ka payloader malapit sa isa ka eskwelahan, kag isa ka motorsiklo ginsunog sa mga rallyista. Nangin unruly na gidyang tao bangon sang kaakig nila sa kinawatay sa gobyerno. Nagluntad ang mabasko nga paglupok. Way man matumol kani magalin. Kag may mga pulis nga nabasahan sang puwerte kabaho nga chemical substance nga way man may baluan kundiin magalin. Foro de los Pueblos. May duha ka lalaki ni gindakop, tapos may masobra na pulo ka mga nakaitom nga rallyista, ginpapa to sila, napalo man kalayo, and after sa to, panglimpyo man ng mga tinawo ni Mayor Isko Moreno. Paliti kay balo ka, ang tao subong unruly na, hindi mo na ni mapunggan. Ang sentimento sang tao sa kinawatay, nag-alsa na gid, no? Ang mga artista ga panawagan na, nga man, they're paying sang dalagko nga kantidad sang buwis. Whether you like it or not, ikaw baby bot indido, kaya Sir Teten, kita. Ang iban nga hindi man gani employed. Mambagati way man ko ted guys, way man ko pa-empleyo, way man ko gilabuhinan nya kada bulan sa BIR. Pero indirectly, magbakal ka sa mga goods and services sa 7-Eleven man na, sa mga merkado man na, or diri sa sudad sang Iloilo, pagasolina ka, may buwis na. Compounded na, accumulated na. Ini sila mapananam lang. Kung si Sir pa nga kilala man nga ni Gosanpi, hindi ko lang paglawagon. Tapos sila pananam. Pananam sila. Ang panawagan ni Jose Visceral, ari pa bati ito? Si Jose Visceral, si Vice Ganda, bla. Actually, hindi ko pag-tolerate nga Vice Ganda. Ano Vice Ganda nga lalaki? Ikaw ganda? Hindi Jose Visceral, no mo na nga Vice, kay dala naging kuha sa iyang apelyido nga Visceral, V-I-C-E-R-A-L. Pero ngalan niya gid Jose. No? Tapos bulubutangan niyang ganda, no? Pero sa mga bata, bla, pamatiin niyo ang wisdom ni Jose Visceral, no? Hindi lang yang pag inagi. Again, klarohon ta, hindi taka kontra kung agi ka or tomboy ka, hindi taka kontra.
batang espiritu nga ara sa imuda. Espiritu sang Sodome. Kaya ambal sang Ginoo, lalaki ka babae lang gin-create ko. Why ko nag-create siya sang tunga-tunga? Ano ang mga freedom na? Gusto niya naman mag-aso naman ng asupre? Ay mahuli ng lalaki kay lalaki, okay lang? O gani magrelasyon ng babae kay babae, okay lang? Ang magkamutin, ako na yablatsagon, imo man gani. Pero ipinsinti talang ka, either you like it or not, ining pulong ini, Bible-based ini, depende na sa inyo. Diyan man biseral, aman niya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos. Kung gusto mo magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sa sinosweldohan ka namin. At inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos naming mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos ng panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Ang bali na ni Jose Viceral. Isa mga panindugan na sila. Pold sa parkon, no? Di mo ganina, mamiriri kabar, nga manindugan kita. Hindi lang pamatian tayo nga mangin neutral lang kita sa sitwasyon. But hindi lang kita mangin violent. Again, atong nadalatan nga issue, hindi kita nga mangin violent. Ari ang statement ni Dr. Christine Treñas. Bayaw ini ni former Mayor Jerry Treñas. Ayas rin nga ba na it was the late Francis Treñas, no? Bali Dr. Christine Treñas, shame on you! Nyasang nagpangawat kamo, huwag ka makadumdum sa Diyos. Pero sa nalakpan na kamo subong, di pa quote pa kamo sa Bible verse. Mamatiyan tablang statement subong aga. Sang nagpananam kamo, sang kinawatan nyo. By the way, ang atong word for the day, Ma'am Apple Kamaris Siman, Ma'am Gingging Avilosa, Sir Liam Will, Tita Ambing Baes Kabasak. Pananam! Sir Papateten, sa nagpananam kamo, sang atay ka batikulon, sakay kamo sa mga malhalon nyo nga salakyan, huwag kamo kadumdum nga may Diyos. Yang pagpangawat sa kaban sang gobyerno, sa kwarta sang gobyerno, sala! Subong di pa pray over pa kamo. Again, we condemn the act, not the person. Galing kay ti Parisiyo eh. Pamatian tang statement ni Dr. Christine Treñas. Shame on you. Dapat sila mahuya. Dapat gid lang mahuya. Kung waay sila huya, ang akon lang no, kung ginaobra nila, ginaobra, hindi sila kadumdum sa Ginoo. Pero kung nadakpa na sila gani, makot sila sa Bible, they are hypocrites. Why mga bugdumdum nga may Diyos? Aman ang statement ni Dr. Christine Treñas. Very firm, Manungdan, Pastor Bob. Ti arigid ang realidad sang nabutango sa kasuguan sang Diyos. More than anything else, beware of these Pharisees and the way they pretend to be good when they aren't. But such hypocrisy cannot be hidden forever. But such hypocrisy cannot be hidden forever. It will become as evident as yeast in dough. Whatever they have said in the dark shall be heard in the light, and what you have whispered in the inner rooms shall be broadcast from the housetops for all to hear. Mag-andam ka, kay basi malatnan ka sang batasan sa mga Pariseyo nga puro pakita-kita lang. Pero wala sang tinago nga hindi mahibaluan sa ulihi. Gani, bisan ano ang imong ginahambal sa madulom, mabatian sa masanag, kagang imong ginahutik sa sirado nga kwarto, mahibaluan sang tanan. Luke 12, 1, 2, and 3. Buburan tani sang word of God. Sakyan ta Sir Roy Kabateya Kalasagsag ang hambal ni Dr. Christine Treñas sa mga politiko nga nangawat lang ya in fairness sa hindi ya makawat. Sang nagapananam kamo sa kwarta sang gobyerno sa mga ghost projects nyo sa flood control. Kadumdum kamo sang Diyos, wala! Pero subong, sa nadakpan kamo, nagpa-pray over kamo. More than anything else, beware of these Pharisees and the way they pretend to be good when they aren't. But such hypocrisy
cannot be hidden forever. Isa ba nga matamat na Sir Paul sa parkon? Amo ning tsansa mo, Sir Bambu na ba? Ama nagalupada nga mga sobre, Sir, sa Dumangas? Halin sa 50 milyones nangin 100 million kay kapadalagan kang gasto? Tsansa ni Sir? Makatalopangon na kamo nga mga boat buying ni montat na ni. And I declare and I decree that God will raise up righteous and godly leaders nga magapalindugan. Subong sa ako man ang PRRD the greatest nga ining ano ganina nila nang do social media no. Gapagwa man ginabumba na nila si Vico Soto. Ay kulban ka mo kay Vico? Nabumba na nila subong. No, tila na pagwa nila nga si Duterte ang savior. At depende sa inyo, ang savior, ang iba si Jesus lang. Hindi tao ang savior. Amo ng realidad. Sa nagpananam ka mo din, kadumdum ka mo sa Diyos, wala. Las 7:45. Hold on, pagbalik ta, update naton sa dumduman nyo, in 1985, may natabo nga Escalante Massacre sa Negros Occidental. Escalante City, Negros Occidental. Anong mga istorya sa do? No? Pero patikim-tikim lang, Ma'am Aisa Ahmad. Ang istorya sa to, may mayor ang Escalante. Hindi nga si Alex si Escalante ha. Kwanto nga mayor mo? Kundi gin massacre to. Pero before sina, ang mga paramilitary nagpamangkot sa mayor niya, mayor, anong imuunta ni sa mga protestor man nagwelga ha? Yung mga anti-Marcos ni sila. Yan imuunta man. Ano ni i-water cannon ta? Papiswitan ta lang tubig? Halin sa fire truck? Or ratraton ta? Ang muna, aba niya, ang mayor kulang bla sa pag-eskwela bla Sir Dennis Delphine, Ma'am Joy, dira sa mga taga-medicus. Aba niya kung water cannon niya masakit na. Nya kung nalabi niya masakir. Ito na. Kagamba niya pagid sa mga substitute teacher bala Pastor Bobby Riman, Ma'am Celine Sophie Calvo Sardan. Inabalang boy buhay ka doon nga way kapag yapon ma-regular bla sa imo nga trabaho sa DepEd bla. Ambal ni Mayor Braulio Lumayno sang Escalante sa matabo ining Escalante masakit. Ambal niya kaya kulang siya sa pagtuon mo, Ma'am Aisa Ahmad. Hindi niya nga para makadlaw lang kamo. Aba niya, kamo! Nga mga maestra, nga mga prostitute. Imbis na nga substitute bla, no? Kamo nga mga maestra, nga mga prostitute. Ipang regular ta kamo. Tapos, may harap pag ito. Amaya mayong aga sa tanan. Ginadayaw tagid kamo sa inyong abilidad kag pagpasundayag sa bungaga sa inyong administration. Oo. Buta ni silingon, demonstration, may field demonstration ang mga pupil, may estudyante dito sa Escalante City, Negros Occidental. Hindi naghalin, Ma'am Marie, kung nga sang ipamangkot sa mayor, anong tanim man nagawilgaman? Yan na palapit na sa munisipyo? Nya kung water cannon, nya masakit na. Nya pwede masakir na lang. Tood na, this is a true story, no? Amal niya, kamo, ginadayaw tagid kamo sa inyong abilidad, sa inyong menstruation. Kamo nga mga maestra, way pa ma-regular. Ako bala. Kamo nga mga maestra, nga mga prostitute. Imbis tanib lang nga substitute bla, no? Substitute teacher. Kamo nga mga nagasab, nga mga prostitute. Himuon ta kamo nga regular. Ay to na yung istorya mo. Diri man nagali ang tinaga nga LT Call kag ATTY. Joe Marque Brabet. Ti amo na Ma'am Marie ahay gid. Bengod nga ti pati ka kay bisan nga hindi pa na siya maalam kay ti isang imo nga superior officer boss. Anong imo unta ni man? Amanya kung water cannon nya masakit na. Nya pwede masakir. Amo na nga may 20 nga napatay sa Escalante masakir. Sino mang involved diri? Hold on ha. Exclusive diri sa Foro de los Pueblos. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera no.
iFiesta Barangay Navais, Mandurriao. Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kilido, wala. Aba, nala. Oy, garap. Kinala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpaki mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila may guwapa, oh. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Oh, okay. Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, okay. Isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako na mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay Kangkatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nino. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na pag-insang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na water sa water. Aray. Awa. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Yahay, pasakay na. Tara-tara na. Ini sa ikon mo lang bilog. 200! Oh, lupa-tupa pasakay. Ito ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya. 300! Na pagbati mo sa lagbong ako na 400! Okay? Tutuwa. 500! Lipay mga lipay sa imo. Wow! Ano ba ang mga sa lipay ko sa FM? Okay, liwatotang hambang naton hep hori lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw.
Ano to? Ang kinipay mo sa babaw? Ay, okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha, 1, 2, 3, go! Sa alas 7:55 sa aga, oras kinatulong sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Sa mga adlaw gin-declare sang Malacanang half day lang ang sulod sa mga opisina sa gobyerno. September 22. Ini bilang celebration sa 33rd Family Week kag ang kainang pamilya mahalaga day. Base sa Memorandum Circular 96 nga ginpirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, isuspend ang oras ng opisina alauna karon sa hapon sa executive branch kag sa mga departamento. Sa mga agency naman nga may kilabtanan sa pagdulong sang basic kag health services, pagpaghanda kag pagresponde sa kalamidad, padayon ang operasyon. So ginahaylo man ang suspension sa trabaho sa iban pa nga sangasang gobyerno, independent commission, kag mga private sector para mahatagan sang kahigayunan ang paghiwat sang National Family Week. Pero pag-insindi ko sini sa Iloilo Provincial Capital, dira sa provincial government, gina-practice ini nga imbes nga Lunes, himuon na lang ini sa nga Biyernes. Kay not all nga mga empleyado maka-observe sini. Kay tikon ikaw abi taga-probinsya sang Iloilo, pero dire ka abi nag-obra sa Iloilo City Hall or sa Iloilo Provincial Capital or iba nga mga departamento. So da kalang-alang man abi yung makapauli ikaw. Magluwas ng guro kung everyday nagka-commute ka papauli sa inyo. Pero ang iba nga mga nag-star blood kag weekly lang pauli Biyernes ang hapon or Sabado na sang aga. So ginahimo ini sang Capitol sa ton ka pagkahibalo sini sa nagligay yung matinuig nga giimo na lang imbes ka Lunes himuon nga Biyernes para matagan kay gayunan ang mga magpamilya na magidopdanay sa panigabi. Actually ang right terminology sa iligay nun, ang pamahaw is paniagan sa Sir Paul, paniaga. No, paniaga. Pani kay tiaga mo. Ang udto nga nandan naton nga tinawgon sa Sir Nonito Sombong, Ma'am Marita Lia Metzelina, Sir Nilo Serbas Kagawad. Paniudto or sa aton sa Dueñas, Pasig area Mambete, igma no? Ang udto paniudto na sa kag ang panyaga, ang panigabi amo nang panyapon na panihapon na sa panigabi. Pero ang right term sini is paniaga. Nakapaniaga ka doon. Manong nga daan. May tinanda na to tawagan, nakapamahaw ka doon. Kung ka pamahaw ka doon karon, ipadalundunan mo na dayon sang DTX Coffee Mix sa Buruso na. Pero nag-interchange sabi mo. So dapat mag-observe man kita. Magtawag man kita sa tawo sa right terminology. Dumduman ko si Sir Dave Kimpo, no? Na ningkopod ta sa isa ka sa piyak nga broadcast entity. Kagsabong kwansa ning professor sa West Visayas State University. Ang tawag sa tao, persona. No? Hindi siya nga individual. Persona. No? Persona or tao. Kung pamahaw, naanda naton nga tawagon, paniaga. Kaya na interchange sa paniaga naton, butsin naton yung udto na. Ang udto is paniudto. Kati sa karaya, udto man tawag nato, no? Sa gabi, panigabi. Kaya depende na. So, Noven Herosa, Noy Nilo Serbas, Sir Oscar Villa, kay Ma'am Alona Chavez Takiwag, kay Sir Boying Dilasan, dahil sa Philcab Dumangas ka pamati. I-observe naton ini. Kaya iti sabong daway na, bangod sang pagbago sang panahon, nga mansik pasapar na lang. Sa una niya, si nanay madaha, gid. Pagdaha, matingob ka mo kaunda si nanay, si tatay, kabataan. Tapos, dira ka mo, may istorya. Kumusta ikaw for the day? Tapos kung ka sinultirong bata mo, rangga dinaraga, to, may crush ka doon to, may nobya ka doon to. Day, may gapangliyag ni mo. Things like that. Amo na. Galing kayo sa pagligad sa panahon, may food panda na Sir Paul eh. May food panda. Ma-order ka lang. May daha si nanay, pero pag Mami, what's the viand? Oh, hindi ko. Sulod sa dayon niya sa kwarto. Ay tapos, kung mag-prepare na sa nanay, sa tatay nga to, naday, tok-tok-tokon pa na. Dali doon, may yapon ta. Wait lang. Gani, tok-tokon mo, sabat. I-message mo na lang sa cellphone nga, eat na. Tapos kanara na sa tubang sa lamisa, ay makatinong man.
Imbis nga mag-istorya, katinong may sige nga. Tapos ang taon mo ang soltero, ang tiroy, or ang dalagita, gayaham-yaham. Dili kay may nag-ulo I love you na sa iya, yela eh. So, kadungan sang 33rd Family Week, kag kainang pamilya mahalaga day, half day ang office subong. Depende ba ni sa mga local chief executive, basta nga subong si mana ma-observe lang inisa, no? Either today or sa Biyernes or any day of the week. Las 8 na sa aga. Kumusta ka? Kumusta ka physically, psychologically? Correct, Sir Ronito. Inday Narciso Medicus Medical Center, Sir Dennis Delfin Estopa, Chris Macmac Ortizo, Jan. Nagapamatigil si Sir Jean Ray Siman. Subong aga, let us pause and let us pray. Pangamuyuan tang ini magbaskog ang bagyo ha. Super typhoon ang kategorya sini. But dariya sa aton, pasalamat kita nga ulan-ulan lang gamay. Pero sa ibang lugar dito sa Luzon, baskog ang ulan. Kumusta ba mo? Ha? I-relate nato nining hambal aton blaki nato sa kay former Mayor Braulio Lumayno sa Escalante Negros Occidental. Nabangon nga ti limited ang iya sini nga educational attainment bala Sir Jean Ray, Sir Nilo Servas. Natabo atong Escalante Massacre 1985. Istorya na dugay-dugay ang detalye, no? No? Pagamba sa mayor niya, hindi niya kay kun water cannon niya masakit na. Abi niya goriyas ang water cannon ng deadly bla. Yung water cannon niya papiswitan mo malang tao sang tubig ng spark truck mo. Yan natabo na. So sa aton nga pangabuhi, ma-apply ta ni Sir Bayboy Berdejo, kay Pastora Sharon May Berdejo Baikin, kay Sir Mark Baikin, Pitambing. Sa aton matagadlaw nga pagpangabuhi, death and life are in the power of the tongue, no? Pag-anihon mo ang bunga sa imong ginhambal. From the fruit of their mouth, a person's stomach is filled. With the harvest of their lips, they are satisfied. Ang imo mga ginhambal, makaluwas sa kabuhi o kung makapatay. Gani kon palahambal ka, magbantay ka kay pag-anihon mo ang bunga sa imo mga ginhambal. The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. Proverbs 18 verses 20 and 21 asa. Kulubaton 18, 20 ka 21. Ano yung ginadeklara mo, Piriming? Ay, nga pangabuhi dyan. Gusto ko ng patay. Mo kapigado, gid. Yung bata ko dyan, mangu. Pagit pulos. Kung anong ginadeclare mo, Ma'am Jane Traya. Ma'am Jane Traya, happy birthday, Ma'am, sa Singapore, from Mami Azun. Amo nang mamuhi. So, subong aga, way manibaya, declare ta nga, we are blessed, we are healthy, we are billionaires. Bilyonaryo kita ya, hindi bangos pangawat sa flood control, ha? Why bayad? I am healthy. Every cell, every organ, every fiber in my being is well. Death and life. Ang mga halungan tang mga tinaga sa gakawas sa bata. Kung hindi man maayo, hipos na lang. Am I correct, Sir Nilo Servas? Sir Jean Ray Siman, kay Sir George Sucampo? Mamatiyan tang message sa subong aga. Your words have consequences. You have the ability with your mouth to unleash the blessing or hold back the miracle. I will repeat that this Sunday morning. You have the ability with your mouth to unleash the blessing or hold back the miracle. Your mouth is powerful. Your words are powerful. With your mouth and with your words, you have the ability to bind it or release it. You have the ability to bless it or curse it. You have the ability to accept it or reject it, to build or destroy, to construct or deconstruct. And according to Proverbs, with your mouth, you have the ability to make it live or to kill it. The tongue can bring death or life. Those who love to talk will reap the consequences. Proverbs 18:21. Words matter. Somebody say words matter. Beritupan mo na, baba mo, lungan mo ha! Words matter. You can declare life, you can speak life, or either death. Kung na magamagang baho, pigado. At pigado, ikaw lang timo, hindi, tamon. Baho, higit pulos, ikaw lang. Amo na, may konsekwensya. No? Pamati ang langit sa ginawa kalta. Subong aga, Ma'am Lisel here sa Bacaluyo, Ma'am Mildred de Loso Pabon. Let us pause, let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Almighty, miraculous Father in heaven, Jesus, thank you for your words sa Proverbs 18, 20, and 21. Nga anihon namon, Lord, ang bunga sa among mga tinaga. Sorry, Lord, kung nagapatarasa kami sa among mga tinaga sang pamuyayaw, pangakig.
pangbinghal, even Lord, mga negative ba lang nagakawa sa mubaba, ang mga declarations ng defeat. Tapos nga Lord, we declare blessings, we declare victory, and we decree life and healing for everybody. Sorry Lord kung primi lang kami bilang nagapaluya kang nagapangayhay, nagapulopos nga pala Lord sa negative nga mga paminsaron. Sa siningaga Lord, we worship you, we thank you. I declare Jesus sa nagapamati subong on air kag online. You are life, your name is power, your name is strength, your name is healing, your name is breakthrough, your name is miracle. Ikaw dara nga way pas ang relasyon ka Jesus. Primi ka lang ka-declare sang negatibo sa imo ba. Imit lang ini pang mo surrender ka Jesus, hindi ni reliyon. Lord, ga-surrender ko sa imo. I need you. Forgive me for all my sins. Ginabaton ko ikaw nga akong Jesus sa akong kabuhi. Heal my hurts, my past, my regrets. Lord, please take over. In Jesus' name, amen. I declare healing to those who are sick. Cancer, get out of that body. Kay Ma'am Julani, Ma'am Pula, be healed in Jesus' name. Patuna si Jesus, amara subong sa ospital, sa sick bed, sa prisuhan. Safety sa Pilipinas, Lord. Ay ginagapos na mo nining halit sang bagyo, wala sang halit diri sa amon sa Iloilo kag bugos nga Pilipinas. Bless amang Ilonggos abroad, Filipinos abroad. We declare Jesus for everybody. Ikaw gid magpakamayo sa kalaisa gaupod sa subong aga, Lord. May your choicest blessings be upon them. We declare a victorious day, a victorious week ahead of us. Kalipay sa kada panimalay. Expose ang tanan nga kalautan sa gobyerno. Rise up godly and righteous leaders, Lord. In Jesus' name, amen. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. Dito sa langit nagatanaw ang Dios sa mga tao sa pag-usisa kung bala may ara nga nakaintiende sang kamatuoran kag nagadangop sa iya. God looks from heaven, searching among all mankind to see if there is a single one who does right and really seeks for God. Psalm 53 verse 2. For the Lord of hosts has decided and planned, no one can annul it. His hand is stretched out, and who can turn it back? Wala sang makaliwat sa plano sang Dios nga makagagahom. Wala sang may makapugong sa iya pagsilot. Isaiah 14:27. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. We worship God in spirit and in truth. God takes all the glory, and Christ alone is exalted. Time spent in prayer is never wasted. Ang oras alas 8:08 na sa aga ay may sound corny, irritating, badoy para sa imo. Hikayan mo ako kadlawan, maglamho ka, I don't care. It's all about Jesus. Si Jesus ang gina-promote tadi. Depende sa imo kung matunon mo hindi. Pero kung mag-abot ang aning dali mo sa kabuhi mo, parehas ang nagubang ang flood control. Yaman na yung pagkadumdom mo. Balikan pa ning kagsakyan ng statement ni Dr. Treñas, Dr. Christine Treñas. Habang niya, sang nagapangawat sila! Why sila kadumdom sa Diyos? Pero sabong kayo nadakpan na sila, kinabuyaggag! Nakadumdom na sila! Amnang realidad, baby boo, atendido. Alas 8:08 na sa aga, oras kinadulong sang Klinika Sporbiotics kag DTX 500. Foro de los Pueblos. Pagbalik ta, ano ining binakol ni Uloy? Ma'am Apple Kamari Siman, Mami Asun Pineda, Sir Bambuna ba, ano ining binakol ni Uloy? May istorya kita dugay binakol ni Uloy, Sir Jimmy Haneo, Sir Jomar Kebrabit. Kag subong adlaw, pista sa Limudjan. Ang Limudjan second district ni. And kinakabig ini siya nga banana capital of Western Visayas kag strawberry capital of Iloilo Province. May 51 ka barangay, may 39,814 nga population, may 25,616 voters. Piesta subong. Anong ang mga information nga way pa naton may baluan sa Alimudjan? Sa tempo ni former mayor
and subong Vice Mayor Jeffrey Aluhipan Alonsabe ni Kalay bantog ning rin mo dyan. Kay si Mayor Kalay sang nag-COVID, siyang nagaluto para sa iyang mga kasimanwa, sa iyang mga langga-langga. Naga-high heel si Mayor Kalay. Kag sa pikman sang iso sang kinawatay. No? Nga na iulami itong isa man ka-opisyal sa una sa syudad sang Iloilo. Inabalang my city, my pride. Di daw ginaangot bala nga ato nga opisyal na medyo galunay man kung makakita, gwapo bla. Diri ni nagbantog si Mayor Kalay. Abi nyo kung anong iya tinaga, Bishop Don, Mami Cheng, with no offense met sa mga agi ha. No? In karaya, gininterview sa radyo, dumduman ko gini. Sa tunga, sang kontrobersiyabla sang kinawatay. Isubong kinawatay man sa flood control kas gobyerno ta. Si Mayor Kalay nagadaster. Pero sa totoo ni, tama ni kastrikto nga mayor, no? Nasundan ko niya karir, sa dito pa kita sa piya ka barangay. Kung sinimo lang tao mo daw girly lang. Daw karakandang-kandang lang sa gakirikinding-kinding lang sa dalan. Pero kung nara sa opisina, perti kastrikto na. Magambala sa sotso gina. Mamiting gina. Bugahan ka kalayo ni Kalay kung hindi ka magpati mo. Dito ni siya nagbantog, baby bo atendido. MC Hermano, Raf Corpus, kay Boss Hilarios, kay Boss Emski, sa mga gwardiya dira sa WIT. Hamal ni Kalay niya, ginaaka ka. Agi taken. Pay beke taket makawat. Dira na nagbantog si Mayor Kalay. And we salute Mayor Kalay man kay pili man sa gani makapari-elect, magbalik siya as mayor. Pero subong niya nagpahiway sa and he remains as vice mayor of his former vice mayor nga subong mayor na nga si Mayor Ayan Kenneth Alfetse. Ma'am FC Hermano, kita nyo? Ginaaka ka. Agi taken. Pay beke taket makawat. Kung ikayuhom ka? Pero di ayhan nga makayuhom ka subong sa mga sa una nagapananam sa kabuhi nila pero subong gakadeg-kadeg na. Agi taken. Pay beke taket makawat. Agi lang kuno pay di ta na matakaw ambal ni Ma'am Laura. MC Hermano ginakadlaw mo. Samtang kakadlaw ka, tumar ka na D3 Bayo. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News FM. Championing. Tungod-ituan na lang nabupalis na doon na. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre purable sa limon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinang ano mo, sila 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Dito sila tayo, pagkakagan! Dali lang. Tabong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Nakalog ng logo? Sino lang naglogo? Si Papa!
Meron ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos nasama ko na, masama ko na. 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah. Sige, ano ba ang bago sa may 5% pwede kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na natin. Hindi ka na pagkanta, punin na to. Wala na ta. Ano bang bago kay Jack? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance magkahong pinigintos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7 May puso!
congratulations sa mga nagdaog. Padayon nga magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kay base sa inyo fiesta naman kami. Masunod nga magbisita para magpaambit sang papremyo kag sinadya sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipi-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C. Oras alas 8:24 sa aga, oras ginadulong sang Clinica Sporbiotics DTX 500 kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Sa mga constipated, tumarko mo sang Clinica Sporbiotics ha, kag sa mga ginagkutoy-kutoy ang tiyan bala kung magkaon sa mga mamatikaon nga pagkaon, Ma'am MC Hermano, magpangape sang DTX Coffee Mix or magtumar sang Clinica Sporbiotics kag parang healthy ang inyong atami. Foro de los Pueblos. Las 8:24 sa aga, oras ginadulong sang Clinica Sporbiotics. Justin Dwayne Budyola, yan hamot si Ma'am MC Hermano sa aton. Na bool, toyo na. Raf Corpus, Baby Bu Atendido, good morning. Hingagaw kamo kay subong adlaw may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ari ang dugang pagid nga mga lugar nga suspended ng klase ha as of this broadcast time. Thank you K5 Aling. Ari mga banwa suspended ng klase Pavia, San Dionisio, Anilao, Barotac Viejo, Pasay City, Dueñas, Alimudian, Sara, Iloilo City, San Miguel, San Joaquin, San Enrique, New Lucena, Igbaras, Gimbal, Concepcion, Barotac Nuevo, Banate, Badyangan, Mina, Cabatuan, Hordan, Guimaras, Maasin, Kalinog, Pototan, Haniway, Saraga, Tigbawan, Tubungan, Liganes, Leon, Oton, kag Iloilo City. Wala sang klase, suspended ng klase sa sining oras alas 8:26. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. Alas 8:26 na sa mga nagatrangkaso subong tumarka mo sang D3 Bio. Foro de los Pueblos. Subong adlaw is fiesta sa Limudjan. Sir Sonric Verdejo kay Ma'am Terry. Ma'am Terry! Bow, sige balbal niya dira sa Bones Eatery. Sir B-Boy ka oranjan why? Ano daplin dyan man? Ginotom naman kita, Sir Sonric Verdejo. Di pa Sonric ka pa, Sonric gali ha. Kamusta si Sir Mark? Sir Mark! Nami ang luto ni Sir Mark kay limpyo, barato, kag haling bala sa tagipusoon, bala nga pagluto bala Sir Paul. Ma'am Tere, samtang sige balbal mo da ma'am. Nami ginang sa imo pagpamahaw magpadalon doon kadayon DTX Coffee Mix. Amo man na kay Mami Dorothy Bacalangco bla kag si Mami Marlene Intigera. Pao na gina-itik sila kung inalawag ala nila. Ala!
Kay Sir Boying Dilasan sang Philcap dumanggas mga konduktor, mga driver man ka mga pasayro, abi pangapi kamo DTX Coffee Mix. Namin isubo nga malamig-lamig ang aga bala Ma'am Beth Edarlilia, kay Sir Arturo Lilia, DTX Coffee Mix. Foro de los Pueblos. Kaon kamo binakol. Ari good news naman niya Sir Tommy Anjo Gregorio. Tommy Anjo Gregorio nin Fatahala. Ari good report man niya. Kung may mga kinawatay sa gobyerno, Sir Paul, laino naman nato na. Today in history man, in September 22, 2014, gin-launch sang the Congressional Spouses Foundation or CSFI. Mga tiayon ini sa mga congressman sang nagligad nga 11 na katuig na kaligad. Ang ining project nila nga Salo-Salo, a celebration of the Philippine culinary treasures. 300-page cookbook showcasing ini sang 132 ka mga recipe sa bilog Pilipinas. Aring good news Okay na Sir Paul. Ari pakita ta please. Isa dra sa nag-contribute sa Salo-Salo, a celebration of the Philippine culinary treasures. Kag nabutay na sa archive sang House of Congress, ang former congressional spouse nga si Ma'am Ding Duremdes Nava, Hilda Duremdes Nava, sang Dumangas, Iloilo. Bata ni the late Vice Governor, the longest serving Vice Governor sa probinsya sang Iloilo, the late Ramon D. Vinegrasa Duremdes. Diayon siya ni former Apen Party List Congressman Pablo Roses Nava III or ni Kong Bebot sang Apen, APPEND, Apen Party List, Alliance of Philippine Partners in Enterprise Development or APEND. Network ini sa microfinance NGOs, national government organizations. Kitaya makasugid gid ang si Kong Bebot yaw way ni pangaute. Si Manong Iñaki ang GM, General Manager sang Patrilla Builders, nagambal niya si Bebot, niya si Bambo, niya way ginigbaton. Ginlagas kani sila sang hambal ko gani sa isa ka kontraktor nga dre lang sa ulunan sang K5 ang iyang opisinaw, may hardware ina draw. Abal niya na Sir Bam, kaya si Sir Bambo ang chief of staff tatay niya sa APEND from 2013 to 2016. Abal niya, can I have your bank account number please? Kay dulungan sila dito sa opisina, hindi sila. Kung ano lang mapabagi, hindi gid. Gusto tamo ng mga leader nga mangimanwa kag magpanguna sa mga banwa. Hinabalang hindi bla daloks kwarta bla. Ang serbisyo gid prastawo. So kitaya Ma'am Beth Edarlilia makambal gid nga sang ara sa pwesto si Apen Party List Congressman Pablo Roses Nava III stood up for what was good, just, and godly in the House of Representatives. Aw nang mapabugalin nyo nga taga Dumanggas, nga taga Iloilo, nga may nanindugan, may bebot na ba, kag may bambu na ba nga nagpanindugan da? Asa sa kay Ma'am Ding. Tisubong, today in history man ini, September 22, 2014, gusto ko kita nipakita tong libro bala nga may isa to ka page nga ginpost si Sir Bambu Nava nga ang author to Ma'am Laura si Ma'am Ding Hilda Duremdes Nava, pakaisa ang classmate ni Bishop Don Guines sang high school. Ang bal ni Bishop Don niya politikalam niya valedictorian si Ma'am Ding, fluent magambag kag eloquent ka speaker na may mag-English kay mga alam gid man. Si Tay Ramon sa una to isa ka brilliant lawyer to, but yan ko permis radyo interview to sa parte sa mga legal issues. So ang recipe nga ginsulat ni Ma'am Ding kag magapabili nila sa House of Congress, House of Representatives. Maayo maayo nga legacy, hindi nga kinawatay. By the way, good morning kay Joang. Jo, musta ka na? Di ka na subong man, nag-absent kapag change of command sa change of leadership to. Halin kay Noymor ng Martino Valdez, pagkabto kay Boji. Di way ka na. Di ka nagagtuman. Ungka flyover to, galuyo na. May ginsulat si Ma'am Ding. Isa ka page na sang 300 page nga cookbook sa House of Representatives. Salo-Salo, a celebration of the Philippine culinary treasures. Ginsulat niya na dra, isa sa 132 ka mga recipe, ang binakol ni Uloy.
Pakita tang binakol. Namit binakol, no? Ang binakol, gusto kita ipakita ang libro gid nga may page sa Blangara si Ma'am Ding in 2014. Kay gusto tani ma-highlight ang mga matarong, ang mga hindi bla sakon bla. Pero ang mga nagpananam sa kwartas ng gobyerno, ati bala ka mo da. Again, we condemn the act, not the person. Pakita taning binakol. Di bilang binakol, Ma'am Beth Idalija, galuto ka da kay Ma'am Inday Regeline Hinerdinoman. Ma'am Mirna Lago, Mamalo, may luto mo da ka binakol? So, ang binakol ni Oloy, halin ini sa recipe nga ginhimo ni Eulogio de Nuevo, no? May binakol ka, picture lang sa binakol please, no? Napakita tang binakol. Di bilang binakol ko na siya ng lube, tapos may manok, no? Bantog ng binakol sang binggawan. May binakol ang binggawan mo. Ma'am Laura, may binakol yung binggawan. Ang kabato na binakol man. Kaya sabong bisan imalan na basta. Nami pagkuniti pag idang manok mamitseng. Mamitseng! Kumusta na day? Igari, miss pag idang sabaw, di ba? Ang binakol ni Oloy, amo ng recipe nga ginsulat ni Ma'am Ding na ba? Today in history ini kay September 22, 2014 only diri sa Foro de los Pueblos inyo mabatian ini. Sir Boyeng Dilasan, mga taga Dumangas, sinulat ini ni Ma'am Hilda Doremdes Nava, ti ayo ni Kong Bebot, iloy ni Sir Bambu Nava. Binakol ni Oloy, no? Ang chef Eulogio de Nuevo, taga Dumangas, Iloilo. Di bilang binakol namit ni may kapayas ba may liti pagid nga manok aga duga mo kapin pa kon nami ang lubi sir Paul, no? Lipat ka ngaran mo kapin pa sabong malamig-lamig ni puson mo ni ang katumbal magingging nga bilosa mayor duma namit ni. So nabutang ina sa recipe sang the Congressional Spouses Foundation CSFI nga gin-launch September 22 2014, latest project sa mga tiayon sa mga congressman. Salo-Salo, a celebration of the Philippine culinary treasures. 300-page cookbook showcasing sang 132 ka mga recipe sa bilog ng Pilipinas. Gin-launch inedit po sa Speaker's Conference Room. At the time, ang speaker sang congressman si Kong Bebot, amo si House Speaker Sunny Belmonte. Sunny Belmonte. Labog pagid ang iaslo mo, Ma'am Ning Ilumba, no? So 34 na! Foro de los Pueblos. Ang Alimudzan, sa ulog sa buong pista nila, no? Ang Alimudzan is called Banana Capital of Western Visayas, lugar sa mga saging, and Strawberry Capital of Iloilo. Mayara sang 39,814 ka-population, 25,616 voters. Nagsugod ini sa Arabal. Magamba ka Arabal, distrito sang Ugtong. Ang Ugtong, amaning Uton subong. Giginpundar ini sa basa pasurbab 1754 ni Kapitan Agustin Magtanong. Sang 1784, nag-function ini bilang banwa nga may simbahan, may kumbento, may public buildings. In 1756, officially nag-separate ini sa halin sa Ugtong or sa Uton. From 1780 to 1784, may simbahan sila. Ang alan sang simbahan nila Ma'am Mildred Pabon, Santo Tomas de Villanueva. Gintukod ini, galing kayo na guba, bangon sa mabasko nga linog, nga nag-igo dito sa Alimudzan in 1787. Sang 1904, ang Alimudzan, ginpaidalom ini sa administrasyon sang Banwa sang Leon. Sa una, party pini sang Leon. Kag sang 1918, sa ang nag-angkon sa iyang independence ukon kahilwayan. Foro de los Pueblos. Ang Alimudzan nga ngalan, Ma'am Mildred de Loso Pabon, halin ini sa tinaga nga Alimudyas. Pagkitatapis ang Alimudzan nga town or ano manda. Alimudyas, L-A-L-I-M-O-D-I-A-S. Alimudyas. Daan nga Visayan name for Coix Lacsrima Jobi. Coix, C-O-I-X-L-A-C-H-R-Y-M-A-J-O-B-I. Joix Lacsrima Jobi or Job's Tears. Luwa ni Hub. Ang ini nga tanom, daw hilamon isa, type of grass, nga hard-shelled ang iyab lang nga liso. Kag daw lantaw mo daw luha siya.
bastante dito sa area sang Alimudjas, ang una Alimudjas. Before sa establishment sang modern mayoral system sang 1754, ang una gid niya nagpamuno sang Alimudjan amo si Kapitan Agustin Magtanong. Ang mayor nga nag-promote gid sang Banwa as nag-promote gid sang banana farming, pagtanom sang saging sa Alimudjan manong untoy pinggason mamipanik. Amo si Mayor Gregorio Alvior. So ang Alimudjan is bantog sa ginatawag Seven Cities. Ang Seven Cities, pagkita ta please, isa ka oras nga biyahe mo, either motor or mga double tire nga jeep lap saka. Kuan ni sa lush greenery, natural attraction kag high value crops ang lugar niya dito. Mga lugar ini nga basanpe sa broccoli, carrots, cauliflower. Lugar ni sa sang barangay Dao, Liko, Manasa, Tabog, Tarog, Umingan kag Kabakanan sa Alimudjan, Iloilo. So tisubong ang mayor nila is Mayor Kenneth Ayan Alfeche kag Jeffrey Alonsabi ang vice mayor. So ano sa Ma'am Ningning Puyas, no? Kung sa atin Puyas. So ang Alimudjan, pag itatapis ang Alimudjan, ang Alimudjan amo nangin halina niya ti kadungan sa ilang fiesta subong adlaw. Ti ang Alimudjan nabantog bagi dinhi kag nangin viral sa una. Sang mayor pa si Mayor Kalay kag subong vice mayor sa. Ang tong naisyo bla sa una to sang ginapayag medyo agi-agi man nga opisyal diri sa syudad sang Iloilo. Ato lang my city, Iloilo City, my city, my pride. Hindi ko na pag-elaborate pa kung sino. Tapos may mga issues to sa kinawatay, may mga balay nga lagko, and so on and so forth. Sanggit pamangkot si Mayor, una pamangkot kay Mayor Kalay. Mayor, una sa tanan, kung ikaw, kay tingin ako mong agi ka, kung ang isa ka lalaki, bisan pa magpalaki-laki na siya, ikaw mismo ya nga agi, masimutan mo nga siya agi man. Oo, mo to una pamangkot niya. Masimutan ko, mabalaan ko nga aman, gabuka lang akong lanahan. Tapos kin pamangkot sa, morning another question. Mayor, you've been in politics. Did you enrich yourself? Nagpamangkaranon ka sa ara ka sa pwesto? Sabat niya, wala. Manasokpon sa iya nga tinaga. Amo nagbantog nga tinaga nga, Ma'am MC, hermano, kalma, hindi magkadlaw. Raf Corpus. Ginaaka ka. Agi taken. Pay bekatakot. Makawat! And in 2020-2021, Sir Edgar Barbadon, nga height bala sa COVID-19, ato balang may mga ACQ, mga CQ to bala, hindi kakagwa. Kita nyo si Mayor Kalay to nga at the time sa pang mayor, siya yung nagaluto yung sang pagkaon para sa mga inanak mo. Kagina sang dito pa kita sa Piaka Barangay, nagkadto kita sa ilang lugar dito sa balay ni Mayor Kalay. Pag-abot namon Sir Edgar, Ma'am Violeta, no? Haro si Mayor Kalay, aga pag guro mga lasiti, las 8. Mayor! Good morning! Ay, nagwa. Sinura! Sinura! Mayor! Si JR at tatay mo pagkos JR, Bialbabla, kag ako nagkadto ko, ay, ilam lang kanimo, tedya kao! Dami di langga. Nalangga-langga ya kamo. Ya pungko. Tawis na kape. Tapos, tawit napay. May napay ko na dyan. Ang tinapay niya bala ng mahumok, mapeno, kag wala boho. Kag dumduman ko gito, ang balay niya simple man lang. Simple lang way simple Ginalantog gani may mga kuan pa may mga ngani mga ginabukbok bla ginaagay-ay. Ginagay-ay. Dito na tapos ginbutang niya tong ang iyang kuan ng peanut butter nga palaman. Tapos ang ko Mayor, tingko pidi ko kasi Nya sige langga dito. Si Mayor diin, nya dali di sa sulod. Tapos gintudlo nya sulod kada dira sa kwarto ko. Mo gina. Siko nga di si banang di dra kagidya kay special ka. Mo pagsulod ko, sugilan ta kamo Mayor Kalay, miguay kami nimo, no? Pagsulod ko, nya liko sa toto. Toto ako mo. Oo. Tapos nag-CR ko, paglantaw ko sang iyang
nga kuan nga si Ma'am Laura, Ma'am Banhaw, puro mga inang mga facial wash, body wash. Oo, tapos may mga habon, yung mga malahalon. Pagwa ko na, nagkulag-kulag ko, ang kwarto niya gamay no? Pero abi niyo kung ano ang nakita ko sa kwarto ni Mayor Kalay. Abi niyo kung ano. Sabi niyo si Sarah Diskaya lang bakal ka mga bag. Pero mga bag yan ni Mayor to Kalaya, hindi mga malahalon. Baka duduro ka mga bag. Perte mga color, may feng, may fute. Okay, may orange. That is Mayor Kalay. Ginaaka ka. Agitaken. May bagkatakat na kawat. Kadungan ini isang piyesta subong sa limod dyan. Yang limod dyan, piyesta sila subong ginauran. Di sa dason nga simana, September 30, yung lugar ni Ma'am Betty, solusyon ni Sir Bebot nga Dueñas, mapiyesta duman! Headrich Blisario, Edgar Badbadon, good morning. 8:43 na sa aga, we'll pause for a quick break. Pagbalik na report ni K5 Karen. Kag istorya ni isang Escalante Massacre. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Let's fly again and again with Cebu Pacific's direct low-fare flights. Fly the by, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend, to many fun destinations. From Iloilo, Cebu, and Davao, it's easy now. Fly the by, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend. Fly the by with a squad, the fam, or a squad. Book now at CebuPacificAir.com. Let's fly, everyone. Fly Tabay, again and again with Cebu Pacific. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tumanagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula, nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may VCO. Ang VCO. Yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. Epektibo. Aramis DTX 500. Pangilinan Triple. Nice shot, Dad. Thanks, Donnie. It's hard to be the fun dad kapag malabong mata. Kaya I visit EO Executive Optical for expert eye care and state-of-the-art facilities. Kasi pag mahal mo, aalagaan mo. So if you love your eyes, visit EO Executive Optical. DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali gasang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi, kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC, 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:46 sa aga. Oras kinadulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, tumar na DTX 500. Foro de los Pueblos. Nag-ulan diri sa siyudad sang Iloilo, sa probinsya. Kumusta ka mo? Check na bining latest, Sir Paul, sa aton nga weather report from Pag-asa, Department of Science and Technology. Kadlaw si Sir Jean Ray Siman. Ang way ko pagali masugid sa inyo. Pag-abot namon didto, si Mayor Kalay, nagatampi. Hoy! Ari ka mo, dali di sulod! Sige lang nga, pungko ka mo, pungko! Amo ginang statement sang mayor mo. Ano ka mo? Dali di! Hoy! Hindi nga hoy. Basta yung tawag yung iya nga kwan lang, timbang. And hambal niya,
Nya pakanaas sila. Pagabot kinamo niya mambanaw, kita namo niya si Mayor ni katampi. Ay ilam na lang Ted ang bali MC hermano. What's funny with me, Ma'am MC? Matiyan tabi ang latest weather bulletin sa sining oras sa DOST Pag-asa. Pag-asa, go! Huling namataan yung sentro ni Bagyong Nando kaninang alas 4 ng umaga sa layong 245 kilometers silangan ng Kalayan sa may Cagayan. Isa pa rin itong super typhoon na panatili yung taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 205 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 250 kilometers per hour. Yung movement nito ay west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Makikita natin dito sa ating latest satellite imagery na yung mga kaulapan na associated kay Nando as well as yung mga malalakas na hangin ay nakakaapekto na sa malaking bahagi ng Hilaga at gitnang Luzon. Samantala, patuloy nating minomonitor itong low pressure area sa labas ng ating PAR. Huling namataan yung sama ng panahon na ito kaninang alas 4 ng umaga sa layong 1,475 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Maliit yung chance na nasabing low pressure area na maging bagyo within the next 24 hours pero patuloy yung monitoring natin para sa weather disturbance na ito dahil hindi natin inaasahan yung tropical cyclone development sa mga susunod na araw. Sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa, sa may Metro Manila, buong Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao, ay asahan naman natin yung epekto ng southwest monsoon o yung habagat kaya makakaranas tayo ng maulap na kalangitan at mataas sa tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Isa sa ating mga tools na ginagamit para ma-estimate yung sentro or ma-estimate yung sentro ng isang bagyo, especially para sa case Nando na may mata na at isa na itong ganap na super typhoon ay yung ating mga Doppler radar. So, sa hagip na ng ating radar sa Apari, yung sentro ng mata ni Bagyong Nando, makikita natin dito sa radar imagery na generally westward na yung paggalaw ni Nando, papalapit dito sa may area ng Babuyan Islands na kung saan posible itong maglandfall or mag-close approach mamayang tanghali. At ito naman yung ating latest track and intensity forecast para kay Bagyong Nando. So, base dito sa image na ito, makikita natin itong bilog na shaded ng yellow. Ito yung mga malalakas na hangin o yung mga strong winds na associated sa bagyo. So, makikita natin as of the moment ay nakakaapekto na yung mga malalakas na hangin sa malaking bahagi ng northern and central Luzon. Samantala, yung storm to typhoon force winds ay ito ng ay nakakonsentrate kumbaga dito sa bilog na shaded ng pula. Inasahan natin na generally westward yung paggalaw ni Nando sa mga sunod na oras, posibleng makaapekto yung mga napakalakas at napakatinding hangin ng mga ito sa areas ng extreme northern Luzon. So generally westward yung paggalaw ni Nando within the next 12 hours at posibleng mapanatili yung lakas nito bilang isang super typhoon. Sa ngayon, 205 kilometers per hour yung intensity nito. Sa mga susunod na oras, hindi natin inaalis yung posibilidad ng further intensification of up to 215 kilometers per hour. Posible nga ito maglandfall sa may Babuyan Islands mamayang tanghali or so between noon and early afternoon today. Magpapatuloy yung general pakanlurang paggalaw ni Nando, posibleng lumabas ng ating... There you have it, ang update sa super typhoon na inisip mong si Nando. Super typhoon. Magkaba ka super typhoon, kami mga kategory ni sa bagyo mo. Magkaba ka super typhoon, ang nubo gid sini is tropical depression. Kung mag-tropical depression, ang iya sini nga maximum wind, 61 kilometers per hour or 33 knots kung sa dalagan sang Barcobla. Tapos, next sinang level is tropical storm. Mag-tropical storm, 62 kilometers per hour, tub-tub 88 kilometers per hour, 34 to 47 knots. And then the next, kung doon nagamatamat sa increase, severe tropical storm. Ang hangin niya sina, halin sa 89 kilometers per hour, tub-tub 117 kilometers per hour. May imagine nyo ba lang salakyan nga mo ng iyang persa? 80? Tub-tub 117 kilometers, tama na nasig. Kung mag-typhoon na, Sir Edgar Badbadon, 118 kilometers per hour, tub-tub 184 kilometers per hour, or 73 to 114 miles per hour. 64 to 99 knots kung sa barko ni sa. Kung mag-super typhoon, kag ang latest nga forecast ng Pag-asa Department of Science and Technology, nga pwede maglabot sa 215
Ma'am MC Hermano, Ma'am Mildred Pabon. Ang pwersa ni Super Typhoon Nando, mag-Super Typhoon, ang iyang maximum wind, nagalapaw na sa 185 kilometers per hour or more than 100 knots ang dalagan sa barko. Bot singon nga pertinak baskog. So, bantayan ta na, ang latest ni bantayan ninyo dugay-dugay sa programa ni Sir John Sapio, ang dugang update sa Super Typhoon Nando. May cancellation na of classes, suspended actually, and ti-observe maning kainang Pilipino mahalaga by launa. So, half day lang ang office sa mga government offices. Pero, ang bantayan naman natin karon dugay-dugay, kung bala may cancellation na sa biyahe sa mga pump boat, padulong sa Gimaras, ang Roro pa Gimaras, pa Negros, ang cancellation sa biyahe sa eroplano. Kaya hindi mo ni marisgo mo, Sir Edgar Badbadon, nga basi kung inamla, ang mga worst case scenario, anticipate mo nga daan, bangod sa sulod sang Super Typhoon Nando. 8:53, hindi ko na ni maubos sa inyo, share ining Escalante Massacre. Pwede, mga bay ko sa inyo. Hasta ni istorya ni Manong nyo Chavit Singson nga ginibira niya na subong bongbong ha. Nyaway na sang Solid North subong. Kaysa na mga Solid North, ang bilog nga Luzon area or nga northern parts ng Luzon, maboto sa kay Marcos. Moto nagpadaog saya sa nagligad nga 2022 elections mo kontra kay Attorney Leni Robredo bla. Tiyambal ni Chavit, nyaw si Saon Manay, nya dire sa Ilocos Norte oh. Ya, damo man mga ghost project day. Ito ang Ilocos Sur, amo na yung lugar sa mga Chavit mo. Si Chavit na da ang bilog man, daw walok bilog nga pamilya Singson, ara mas politika mo. Kung si Bodji Ding House Speaker, pulo sila sa politika, ang Singson daw mga walo man sak bilog mo. Pero pabasan ta na. Ang Escalante Massacre ha. Basta totoo din yung istorya mo. Kahit yung mayor to at that time, Ma'am Banhaw, Ma'am Annalyn Agravante, Ma'am Inser Hermano, si Mayor Braulio Lumayno. Sa Escalante City, may pinatay to 1985, September 20, no? Galing kitiway na to ni ma-discuss sa inyo kahapon kitiway kita program. Ang mayor tila kulang bala sa ihibalo bla, no? Kagti kulang sa education. Galing kiti pati ka, ikaw kung ikaw abi chief of police, pati ka kayang boss mo, siyang sundon mo. Di karon may managawil ka, paano nila tabugon? Anya, mayor, anong tani sila man? Ano tani water cannon, pisyutan to tubig? Or imasakir ta? Kaya pag insendiya, nya ti kun i-water cannon ta, abi niya kanyon bla? Ti masakit na, diya kasi magkramatay sila. Di karon pati man niya mga, lawan, no? Pero totoo ni, pati man yang mga paramilitary gintukod at tatay mga tinawon Marcos nya ti masakir nyo na lang pag masakir sa durong patay 20. Ang twist pagidra kay kundi may field demonstration mo na mga estudyante sa eskwelahan ti bisitas mayor nagamba sa karon nagpamulong-pulong bal niya at that time may abogado nya mayad nga aga kay ano ni? Ano dya? Ati Tiway Juan Pobre. Oo, manambal niya. Tapos, nya nagadayaw kita ko sa inyo. Manami nga field menstruation. Ay nagutik, mayor. Demonstration ina. Ya bisan ulan na. Di basta may son. Tuod ginaya. Tapos niya, alsadri kamot ang mga maestra, ng mga prostitute. Ikibot niya, prostitute. Inang dugay na bala sa serbisyo, pero wala pa ma-regularize. Mayor, mga substitute ina sila. Basta may chot. Tanan ka mo nga mga maestra, nga mga prostitute. Ipang-regular ta ka mo! Tuod na yan. Hindi na abin mo nga daw for the sake kadladlawan. Ang tuod, ginayamin nanugid din na sa aton nga halin doon sa Escalante. Tiga lang kitiwan na oras. Kabos kita sa oras, pero dali lang na mangkot si Ma'am Mildred Pabon. Habi niya, anong color sang banyo ni Mayor? Actually, ang color sang banyo ni Mayor, okay lang puti,
Pero why ko lima siya sa inyo, nga iyagli nga kwarto, ang color sa iya nga kwarto, feng. Oh, feng gijayayaya. Ang iya nga bed sheet, abi nyo ko na no, inang yellow. Oh, yellow. Amo na si Mayor Kalay. Ginaaka ka, agi taken. Ay, basi masalaan nyo ko agi taken. Nabo ko taken agi Agi ako nga nagapanglungi. Ginaaka ka, agi taken. Ay, baka taket makawat. Alas 8:57 sa aga, oras kinadulong sang Clinicas for Biotics, kaga DTX 500. From her mountains to the sea, spirits soaring high and free. This is where you want to be, Iloilo. It's your noble land of dreams, fertile fields and teeming streams, ever youthful so she seems, Iloilo. Sa Iloilo subong gaulan. Mountains to the sea, spirits soaring high and free. This is where you want to be, Iloilo. Dali lang anay, daw mo nang inyo gid nga paborito nga kanta. All my life is a paper, once plain, pure and white, till you move with your pen, changing moods now and then, till the balance was right. Amo na yung mga gusto ko yung mga kanta, bla ng mga waibla singget, bla. May lagapok. Some music, every note was in play. Pero daw mo gining uyo nyo tinyo nga kanta, di na tong isa ko kanta, bla. Ari nga uyo niya, ari. For kulan kasi kulan niya ng kalingawan lang ha. Kalingawan lang. Pam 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 nung umutang parang anghel makiusap. To genre, pwede ko koram to. Day Laura, pwede ko koram. Inday Mildred, inday MC Hermano. Alas 8:59 na sa aga, oras, hinadulong sang Clinicas for Biotics. Because he lives, I can face tomorrow. So don't worry about tomorrow. God will take care of your tomorrow too. Live one day at a time. Gani, hindi ka mo magpalibog parte sa boss. Kayang boss, may kaugalingon nga palaligban. Hindi kinahanglan nga dugangan pa ninyo ang palaligban nga nagaabot sa kada adlaw. Matthew 6:34. Ang nagsapog nga nagahibi, magaani nga nagakalipay. Those who plant in tears will harvest with shouts of joy. Psalm 126 verse 5. This is the word of God. The living just because he lives. Because he lives, we can face tomorrow. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May you find the Peace up doon, Mami Cheng. Was naman magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. today. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon